Nĩkwatya mũthenya waku ũendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma ngalĩko ya ũlii matongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka wa kyama kya Wiper na ũla wa DCP Rigathi Gachagua kwĩ mũthenya wa kelĩ nĩmaendeea na kũtwaĩĩsya ndambũka yoo mũthenyanĩ wa kelĩ kũya kauntinĩ ya Kitui. Maineenea sokonĩ wa Kalundu, Kalonzo nĩwathingĩlĩla kana no nginya enũka sya President William Ruto ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Ndia ĩno na mwĩ ĩtũmĩthimĩte. Ndia ĩno ĩtũmĩthimĩte. Na ndia ĩno ya kwĩnũkya ũsumbĩ wa Kenya kyathĩ kĩvĩkie. Inyu mwĩ tayari? Muko tayari? Muko tayari? Lakini kuwa tayari ni lazima ujue ile risasi moja tunataka Ruto apigwe, kinyume na ile anasema watoto apigwe risasi kwa mguu, risasi ile ambayo itampeleka aende nyumbani kwa aibu kubwa, kwa kuharibu uchumi, ni kadi yako. Wakenya wameamua. Nataka nyinyi mthibitishe, watu wa Kitui, kwamba Wakenya hawataki serikali ambayo inasimamiwa na wahuni, watu ambao wanaitwa goons. Wangapi wanasema hatutaki mambo ya goons katika Kenya hii? Na tunataka wale ambao wanahusika, kina Murkomen, yule waziri wa Interior, anasimamia uhuni Kenya hii, and the whole world is watching. Therefore, Kenyans have decided they want a country under the rule of law, ambayo inasimamiwa kikatiba. Ndio kina mama wakija sokoni kama Kalundu, wanajua wakienda nyumbani hakuna mtu atawashtua. Wanataka kina mama wakienda kujifungua hospitali wapate Linda Mama ile Uhuru alianzisha, lakini Ruto akafutilia mbali. Wangapi wanasema Linda Mama irudishwe tena? Wakenya wanasema, wewe Ruto ulisema watoto wapigwe risasi kwa miguu, na wao wameamua hawatakupiga wewe miguu, kwa sababu wewe ni rais na uko mbali unatunzwa. Lakini risasi moja ndio wanasema tuko card, wakuje wakupige risasi moja kwa ndebe mpaka ujue Kenya sio yako peke yako. Mbaitũ, nĩmeana ata makwasya yu twĩsyoka na ĩtina mpaka twĩnũkye kĩvĩla, twĩnũkye kĩvĩla. Andũ maitũ, inyw'ĩ mĩsyĩ myaka ĩsu yonthe ũndũ twatetheesya andũ. Raila miaka 15. Nĩw'o kana ti w'o? Kibaki pia tukamsaidia. Nĩw'o kana ti w'o? Hata mzee Moi mwenyewe tulimsaidia. Nĩw'o kana ti w'o? Yu ĩvinda nĩvikie mbaitũ mũyove kavyũ kũlĩ. Na ethĩwa vano, ethĩwa nũwaĩte kĩndũ kĩtawa wia. Wia. Kĩla mũndũ wĩna wia athi vandũ vala ve kĩoo kĩ vakuvĩ etũũe. Wia ũthele kabisa. Tũvai kĩvĩla kyosawa, kyosawa hivi hivi. Hata huyu Ruto mwenyewe alikuwa amewekwa kamba hapa, nikamtoa akienda ICC. Sasa tunamwambia, ukiendelea na tabia ya kusema vijana wa Kenya wapigwe risasi, bila shaka tutakurudisha ICC. Atongoi asu mekwatĩwa kũtambũka kĩsionĩ kya Kalundu, kĩla kĩ Kitui Central, Kyũlũnĩ, Kitui East, Kĩsasĩ, kĩla kĩ Kitui Rural, na ĩndĩ Kitui South, maitambũka isio thanthatũ, Ĩkanga, Kyatuni, Mũtomo, Kyoanĩ, Kũtha na Mwangeni. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto, ũla ĩngĩ nĩwe ndongoi ya kyama kya UDA vamwe na ndongoi ya ODM Oburu Odinga, nĩmatongoesye kĩkalo kĩ mwanya kya komitii vamwe na atongoi angĩ ma UDA kũya State House kũneenanĩsya maũndũ ala mekũmbĩlĩte ngwatanĩo ĩĩ yoo ya UDA na ODM. That's how we used to describe them. They are very good people, they came. He used to be our chairman and imam. Yes, our chairman, then you From not putting up socks to putting on socks. This one, I was there. You know, they were there. But when we were, you know, what Understanding. The chairpersons of our two parties. And we are welcome consultation. Thank you so much, Your Excellency. Namba nene ya ene nthĩ nĩyumĩlĩtye ĩsesonĩ ya kũkũna kura kũsakũa atongoi ma kyama kya UDA. Ĩseso ĩla ĩendee ituonĩ syonthe syĩ 132 sya kũkũnĩa kula sya Kibwezi East. Ĩseso yĩĩ yĩvanĩĩe kũsakũa awakilishi 20 ma kyama kya UDA kuma kĩla kĩtuonĩ kya kũkũnĩa kura, ana ma ndĩni, amũika ana, aĩmi ana, ataalamu ana kuma sektanĩ syĩ kĩvathũkany'o katĩ wa atongoi angĩ. Ve mwana wa Isaac Kĩvanda vaa. Mwana wĩtawa ata? Valentino Mwash. Valentino Kizito. Muona kĩvandĩ kyake mũmũnenge. Twamina ũsakũani wa polling station, twĩthi kwa ũsakũani wa ward, wĩthĩwe na officials ma ward. Tuma kwa ward, twende kwa constituency. Tuma kwa constituency, twende kwa county. Kwoou, ũmũnthĩ nĩw'o mwambĩĩo wa kula sya polling stations. Wĩsa ĩthe nĩtakwata atongoi 20 ma kĩla polling station, nĩ kana atongoi asu 20 mesa ũkwatĩanĩa na ala angĩ ma polling station ila ingĩ, syonthe sya Masongaleni, sya Ĩvĩngoni Nzambanĩ, sya Mũtitũ wa Ndei na Thange, makasakũe atongoi ma ward na atongoi ma constituency itũ ya Kibwezi East, nĩ kenda baadaye twĩsa ũkwata atongoi maitũ ma county ya Makueni. Bodi ya mainjinia va nthĩ ya Kenya, ĩla nĩ ABK, nĩyekĩĩthya kĩthito kyoo kũlũlũmĩlya kĩwango kya maũndũ ma engineering ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya Kenya kwĩana kĩũkwati na kwĩthĩwa katĩ wa nthĩ sya ũkwati mũnene, kana first world status, twĩvika mwaka wa 2055. Aineena kĩmanyĩsyonĩ kya TUM kũya Mombasa mavundĩsyonĩ me mwanya kwa amanyĩw'a ma kosi wa engineering, Chief Executive Officer Margaret Obai easya maendeeo ma nthĩ monekaa mũno kwĩsĩla myako vamwe na malelũ, na ii syonthe syĩsĩlaa mokonĩ ma mainjinia. Yendaa mainjinia ala mevo kũkumbatĩlya myanya ya mawĩa mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o. By EBK. The only one program remaining to make it 100%, we are currently at 98%. We are in discussions, they've submitted their curriculum, so we expect by June we will have 100% accredited. So for EBK, Engineers Board of Kenya, we have overcome the issue of universities training students on unaccredited programs. And today, I'm proud to say we have 100% qualification of the graduates from the university. So these programs are important since they are, like, impacting students and they are making students to know more about engineering. On my remarks, I would like to say that the EBK, that is the Engineering Board of Kenya, should be very close to KTREB, those are the technologists, so that same way that we are working with our Bachelors of Science students and the Bachelors of Technology, even them as board, they should be very close so that we get to know more about how technologists and engineers are relating or how they are co-working in the field. I can say to EBK, they can maintain these programs, maybe scheduling them after every, maybe semesterly, and to talk to the students concerning the transition and also the mentorship program. As I can say, during my first, currently I'm in third year, though during my first year I didn't know anything about engineering, what, like, engineering really entailed. Though from the mentorship sessions organized by EBK, I've been able to learn a lot also from the other students and also the mentors. Maũvoo asu nĩmo matũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkombanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Kĩtumi kĩla andũ aingĩ matavwaa nũndũ maitawa mawonany'o na kyalya kya ũwau mateũkiita umo waw'o. Yu ndũkathĩnĩke ĩngĩ nongi. Nature Vital Wellness Center nĩtũkie kũũtetheesya kũkwata ũvosyo. Ekali ma Nungunĩ, wa kelĩ wa matukũ 21, twĩkomana Nungunĩ, vaa Ũlĩlĩnzi Petrol Station, na wa katatũ wa matukũ 22, tũkeethĩwa Salama Countryside Hotel, na wa kana wa matukũ 23, twĩkomanĩa Kĩkĩma Principal Guest House. No ũthokee kĩliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku, Machakos, twĩ vaa Asante House, first floor, Mombasa Road. Twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo, Tala Town. Twĩ vaa Kiambaa Road, opposite ABC Church, vakuvĩ na kambuni wa matangi. Matuu Town, twĩ MB Plaza, second floor, Cooperative Bank. Wote Town, twĩ vaa Rubis Petrol Station, na Emali Town, twĩ vaa Equity Bank. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa networks syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794 50 99 41. Ĩsu nĩ 0794 50 99 41. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA, na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD, na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus, vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus, ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket, lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus, ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center, vaa Tom Mboya Street. KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Kyaingĩ, twendee na kwĩmanyĩthya, twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana aĩmi ma kaawa kuma ngwatanĩonĩ ya Mũkũyũnĩ FCS kũya Kaewa ya ĩũlũ, kĩla nĩ mbunge kya Kathianĩ, nĩmanenga kamishena wa cooperatives na nzama yake kauntinĩ ya Masakũ kĩlungu kya mĩthenya 14 kũtongoesya kũsakũwa kwa ũtongoi mweũ wa kũũngamĩa ngwatanĩo ĩsu, na vaemela nĩmeũlasimĩka kũatĩanĩa nginya ovisinĩ wa kamishena ũũ. Maineena ĩtina wa ũmbano kĩthiinĩ kyoo kya kaawa, aĩmi aa nĩmaweta kana ngwatanĩo yoo yĩ mũisyonĩ kumana na ũtongoi mũthũku, na ala mekũemea kĩvĩlanĩ nĩmo methĩĩtwe maisiĩa ũsakũani. Mboni Mũtĩsya na maũvoo asu. Paul Musyoki, ũmwe wa aĩmi aya, aelesya kana mai na kĩtumi kĩseo kyaendeea na ũkũĩĩw'a ũmbano ũla methĩĩtwe meteelete mũno kũtwaĩĩsya ũsakũani woo, kwĩthĩwa maũndũ moo ma kaawa matonya ũvĩngĩĩsĩka ĩvindanĩ yĩĩ vate na nzama nzakũe. Ũmũnthĩ aĩmi ala moombana nĩ 310, na meĩ atĩsĩ ketha ti kũtĩw'a, vetha ve aĩmi mbee wa 500 ala maĩlĩte moka ũmũnthĩ, nũndũ aĩmi mena woo, na nĩmakũie nzama matukũ 12 mwei wa katatũ, na nzama ĩsu yaka kwĩyĩemesya vaa lasima. Twendaa ũmanya ĩ, o nzama yamina kũkũwa, ĩsyokaa kũemeew'a vo ata? Nũndũ matukũ 12 nĩw'o twaĩ na ũmbano wa mbee, aĩmi mooka malea nzama, na nzama yathi. Tweewa twatiĩwa ũmbano wa matukũ 26. Na matukũ 26 maivika, twooka twakomana ĩngĩ twĩ na ovisi wa commissioner na administration, yĩtongoew'e nĩ chief na asikalĩ. Na vooka vaseũvw'a kaakili ka aĩmi nĩmathokoany'a mũkutano. Na vai mũĩmi wathokoa ũngĩ, nũndũ ketha ĩvathokoaniw'e tondũ twaĩ na security ĩtha yakwatie aĩmi ala athũku. Twaiw'e nĩ goons syalũnganilye. Na mamina kũthi, aĩmi nĩmasyokie moombana manyuva interim committee ya andũ kenda, ĩla ĩrepresentĩtwe nĩ isio thanthatũ. Na twĩ aĩmi, nĩtwoombana ũmũnthĩ. Na twasya nũndũ ũmbano wĩ mũtĩsye, no tũmbanaa inyw'ĩ kĩ aĩmi. Na twĩenda ũtongoi mweũ, tũienda kyamani ũsu na nzama yake mathi vyũ. Aingĩ ma aĩmi maelesya wia woo kana maũndũ moo nĩmatonya ũtambaĩka kumana na ngusanĩsyo ila syĩendee na ũkũsĩĩwa. Maiweta kana nĩma ĩno nĩtonya ũvĩngĩĩsĩka kana kwanangwa na ala mate na wendi mũseo ĩũlũ wa ngwatanĩo yoo. Yu ũla tĩnalũngilye eemete vo na vinya, na tĩiũmwenda vo, nĩwaĩlĩte kũnengwa aki ya mũĩmi, na mũĩmi anewe aki enene kawa ke mĩnoo. Tũthũkũmaa kuma January mpaka December. Na tũkwataa mbesa ti very late. Na tĩthaa tĩthĩnaa mũno atĩ na syana syĩ sukulu. Takwa nĩsaa mbesa sya sukali, ndi afford, I can't have make it. Na ala meũtĩĩsya na andũ me maovisinĩ, na tũielewa nĩ kyaũ maendeesye, tũielewa nĩ game ĩva meũthaũka, nũndũ wenda ve na interest me nayo kuhusiana na kĩthii kĩĩ, na twatataisya reaction syoo nĩ kwonany'a kana no ta me na agenda ya ũmina kĩthii kĩĩ kitũ, na vaa vo ũũ nĩw'o ũthwii witũ. MCA wa kĩsio kĩĩ nake nĩwaweta kana no nginya wasya wa mũĩmi wĩthukĩĩw'e na nzama ĩla ĩsakũĩtwe kũeka ũvinyĩĩa aĩmi na kũmatũmĩa nesa kwĩthĩwa mena kĩthito kingĩ kya kwenda ũsyaĩthya kaawa. Ĩũlũ wa issue ya ũtongoi wa kĩthii kya Mũkũyũnĩ, na nyie ta nĩ mũsakũe kĩsionĩ kĩĩ, nĩasya wasya wa mũĩmi wĩthukĩĩw'e, na nzama sya ithii iikavinyĩĩe mwene nthĩ, iikavinyĩĩe mũĩmi. Mũĩmi anewe mwanya wa kũamũa ũtongoi wa kĩthii kyake ũndũ wĩtha ũilyĩ, na tũyambĩĩa na vaa Mũkũyũnĩ. Within the next 2 weeks, nĩtwaĩle ĩtha na nzama functional, na nzama ĩkũthũkũma nthĩnĩ wa Mũkũyũnĩ Farmers Cooperative Society. Kaũndĩnĩ ya Masakũ kuma Kathiani, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.